Ayub bab 40. Tuhan berfirman kepada Ayub, "Adakah si penuduh mahu berbantah melawan yang Maha Kuasa? Biarlah dia yang menegur Allah menjawab." Jawab Ayub kepada Tuhan, Aku ini hina adanya. Apa yang dapat kujawab kepadamu? Tanganku kutekap ke mulut. Aku sudah berbicara 1 kali, tetapi aku tidak mahu menjawab lagi, bahkan 2 kali. Dan aku tidak mau menambahi apa-apa lagi. Tuhan menjawab Ayub dari dalam angin puting beliung. "Bersiaplah engkau sebagai lelaki. Aku hendak bertanya kepadamu, dan engkau harus menjawab aku. Apakah engkau mahu membatalkan pengadilanku? Apakah engkau mahu mempersalah aku supaya engkau benar? Apakah engkau berkuasa seperti Allah? Dapatkah suaramu mengguntur seperti suaranya? Hiasilah dirimu dengan keagungan dan keluhuran. Kenakanlah kemuliaan dan semarak. Hamburkanlah amarahmu yang meluap-luap. Pandanglah setiap orang yang sombong dan rendahkanlah dia. Pandanglah setiap orang yang sombong dan tundukkanlah dia. Injaklah orang fasik di tempatnya. Kuburlah mereka bersama-sama dalam debu. Selubungilah muka mereka di tempat yang tersembunyi. Maka aku sendiri akan mengakui bahwa tangan kanan kamulah yang menyelamatkan engkau. Lihatlah Behemoth yang juga kubuat sama seperti engkau. Ia makan rumput seperti lembu. Lihatlah, kekuatannya ada pada pinggangnya, tenaganya pada urat-urat perutnya. Dia meregangkan ekornya seperti pokok aras, otot pahanya jalin menjalin. Tulang-tulangnya seperti pipa tembaga, rangkanya seperti batang besi. Ia adalah antara yang pertama daripada pekerjaan Allah. Hanya pembuatnya lah yang dapat mendekat dengan pedangnya. Gunung-gunung menghasilkan makanan baginya, segala binatang liar bermain di sana. Di bawah pohon teratai ia berbaring, tersembunyi dalam rumpun buluh di rawa-rawa. Pohon teratai menaunginya dengan bayang-bayangnya. Pokok-pokok gandarusa di tepi sungai mengelilinginya. Sekalipun sungai meluap, dia tidak gentar. Dia tetap tenang sekalipun sungai Yordan bergelora melanda mulutnya. Dapatkah orang menangkapnya ketika ia terjaga atau mencucuk hidungnya dengan pengait? Ayub bab 41. Dapatkah engkau menarik Lewiatan dengan mata kail atau menahan lidahnya dengan tali? Dapatkah engkau memasang tali di hidungnya atau mencucuk rahangnya dengan cangkuk? Adakah ia akan mengajukan banyak permohonan kepadamu atau bercakap dengan kata-kata yang lembut kepadamu? Adakah ia akan mengikat perjanjian denganmu supaya engkau mengambilnya sebagai hambamu untuk selama-lamanya? Adakah engkau bermain-main dengannya seperti dengan burung, atau mengikatnya untuk anak-anak perempuanmu? Dapatkah kelompok nelayan menjual belikan dia? Dapatkah dia dibahagi-bahagi antara pedagang? Dapatkah engkau menusuk kulitnya dengan tombak bermata 3, atau kepalanya dengan lembing penangkap ikan? Taruhlah tanganmu padanya dan ingatlah perlawanannya. Engkau tidak akan melakukannya lagi. Sesungguhnya harapan untuk menangkapnya hampa belaka. Bukankah melihat rupanya sahaja orang sudah jatuh pingsan? Tiada orang yang cukup bengis yang berani membangunkan dia. Kalau begitu, siapakah yang dapat bertahan di hadapanku? Siapakah lebih dahulu memberiku sehingga aku harus membalasnya? Segala sesuatu di seluruh kolong langit ialah milikku. Aku tidak mahu berdiam diri mengenai anggota-anggota tubuhnya, mengenai tenaganya dan bentuknya yang elok. Siapakah yang dapat melucuti pakaian luarnya?
siapakah yang dapat masuk ke dalam kekangnya? Siapakah yang dapat membuka pintu moncongnya? Di sekeliling giginya ada kengerian. Dia menyombongkan sisiknya yang kuat, yang tertutup rapat seperti dimateraikan. Sisiknya berdekatan satu sama lain, sehingga udara tidak dapat masuk di antaranya. Berlekatan satu sama lain, bertautan dan tidak terpisah. Bersinnya menyemburkan cahaya, matanya seperti fajar merekah. Daripada mulutnya keluar obor, bunga api berpercikan. Dari lubang hidungnya keluar asap seperti periuk mendidih oleh kumbuh yang terbakar. Nafasnya menyalakan bara, nyala api keluar daripada mulutnya. Di tengkuknya tersimpan kekuatan, ketakutan berlompatan di hadapannya. Daging gelambirnya berlekatan, mengeras pada tubuhnya dan tidak dapat digerakkan. Hatinya keras seperti batu, keras seperti batu kilangan bawah. Ketika ia bangkit, kalangan kuat pun takut. Oleh libasannya mereka menghilang. Dia tidak mempan disergap dengan pedang, begitu pula dengan tombak, anak panah atau lembing. Besi dianggapnya jerami, tembaga dianggapnya kayu busuk. Anak panah tidak dapat membuatnya lari. Batu tarbil berubah jadi tunggul jerami baginya. Gada dianggapnya tunggul jerami. Ia tertawa mendengar desingan lembing. Bahagian bawahnya seperti tembikar yang tajam. Di atas lumpur ia membujur seperti deretan pengirik. Dibuatnya air yang dalam menggelegak seperti periuk. Dibuatnya laut seperti kuali rempah-rempah. Ditinggalkannya jalur yang bersinar di belakangnya, sehingga orang menyangka samudera beruban. Tidak ada tandingannya di atas bumi. Dialah makhluk yang dibuat tanpa rasa takut. Dipandangnya semua yang tinggi. Ia raja atas semua makhluk yang bongkak. Ayub bab 42. Jawab Ayub kepada Tuhan, Aku tahu bahwa Engkau sanggup melakukan apa-apapun, dan rancanganmu tidak dapat dicegah. Firman-Mu, siapakah ini yang meragukan hikmahku dengan tidak berpengetahuan? Itulah sebabnya aku telah menyatakan apa yang tidak kufahami, hal-hal yang terlalu ajaib bagiku, yang tidak ku ketahui. Firman-Mu, dengarlah. Aku hendak berfirman, aku hendak bertanya kepadamu, dan Engkau harus menjawab aku. Dahulunya, Engkau hanya kudengar melalui telinga, tetapi sekarang aku melihat Engkau dengan mataku. Oleh sebab itu, aku memandang hina diriku, dan duduk menyesal dalam debu dan abu. Setelah Tuhan menyampaikan firman itu kepada Ayub, berfirmanlah Tuhan kepada Elifas, orang Teman. Murkaku menyala terhadap engkau dan terhadap kedua-dua sahabatmu, kerana kamu tidak berkata benar tentang aku, seperti hambaku Ayub. Sekarang, ambillah 7 ekor lembu jantan dan 7 ekor domba jantan. Pergilah kepada hambaku Ayub, dan persembahkanlah korban bakaran demi dirimu. Ayub, hambaku, harus berdoa untuk kamu, kerana hanya doanya lah yang akan kuterima, supaya jangan aku memperlakukan kamu selaras dengan kebodohan kamu. Kamu tidak berkata benar tentang aku, seperti hambaku Ayub. Maka pergilah Elifas orang Teman, Bildad orang Suah, dan Zofar orang Naama, lalu melaksanakan apa yang difirmankan Tuhan kepada mereka. Tuhan pun menerima permohonan Ayub. Setelah Ayub berdoa untuk sahabat-sahabatnya, Tuhan memulihkan keadaan mereka. Kemudian Tuhan menambahkan segala milik Ayub 2 kali lipat ganda dari dahulu. Semua saudara lelakinya, saudara perempuannya,
dan semua kenalannya yang lama datang kepadanya dan makan bersama-sama di rumahnya. Mereka turut berduka cita dan menghiburkan dia karena segala malapetaka yang telah ditimpakan Tuhan kepadanya. Masing-masing memberi dia sekeping wang dan sebutir cincin emas. Tuhan memberkati sisa hidup Ayub lebih daripada sebelumnya. Dia memiliki 14.000 ekor kambing dan domba, 6.000 ekor unta, 1.000 pasang lembu, dan 1.000 ekor keledai betina. Dia juga memiliki 7 orang anak lelaki dan 3 orang anak perempuan. Anak perempuan yang pertama diberinya nama Yemima, yang kedua Kezia, dan yang ketiga Keren Hapuk. Di seluruh negeri tidak ada perempuan secantik anak-anak perempuan Ayub. Ayah mereka memberi mereka harta pusaka bersama-sama para saudara lelaki mereka. Setelah itu, Ayub masih hidup 140 tahun lamanya. Dia melihat anak cucunya sampai keturunan yang keempat. Kemudian Ayub pun meninggal ketika sudah tua dan lanjut usia.